Governu Timor-Leste sei prepara jornada planeamentu orsamentál tinan 2024. Ministru Finansas Rui Augusto Gomes informa ba jornalista sira, hafoin halo enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, segunda-feira iha Palásiu Governu Dili. Tuir nia, jornada orsamentál ne'e importante atu prepara lei tranzisoens planu ba baze Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2024, hodi kontinua projetu hirak ne'ebé la'o daudaun, nune'e ekonomia rai-laran bele hetan estímulu aas. Enkontru semanál regulár ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Señór Taur Matan Ruak, no aprezenta asuntus lubuk ida, mas ami ko'alia liu kona-ba jornada planeamentu ne'ebé sei hala'o iha sesta-feira agora mai ne'e. Jornada sira-ne'e importante tanba nia pasu ida para ita atu prepara ita-nia Lei das Transições do Plano. Ne'ebé sai mós baze para ita prepara ita-nia Orsamentu Jerál do Estadu ba 2024. Portantu, ida-ne'e maka mai simu orientasaun Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Portantu, ita hakarak kontinua projetu sira ne'ebé em curso, projetu sira ne'ebé la'o daudaun, tanba bele kotu-kotu. Ita hakarak kontinua ida-ne'e, ita mós hakarak halo para ke ita-nia ekonomia ne'e mós hetan estímulu kresimentu aas liu duké agora. Aleinde ne'e, Ministru Rui mós informa ba xefe governu kona-ba Konferénsia Episkopál Timorense ne'ebé sai asinatura akordu ba subvensaun públika iha kinta-feira semana oin. No iha segunda-feira semana oin, ajénsia USAID sei entrega projetu Tourists for All ba governu Timor-Leste iha Portu Dili. Informa katak iha kinta-feira, loraik, ita sei halo asinatura akordu entre Governu Timor-Leste ho mós Konferénsia Episkopál Timorense ba subvensaun públika ne'ebé ita sei transfere sai ba SET. Ikus liu kona-ba serimónia ne'ebé sei akontese segunda-feira, dadeer-saan, iha Portu Dili, ida-ne'e kona-ba entrega projetu Tourism for All, husi USAID mai governu Timor-Leste. Portantu, ida-ne'e maka. Enkuantu kada tinan, Governu Timor-Leste aloka Orsamentu Jerál Estadu ba Konferénsia Episkopál ho valores millaun 15 dólares amerikanu. Asinatura akordu ne'e sei hahú iha kinta-feira semana ne'e, tuku 3 lorokraik iha Ministériu Finansas. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.